Spenna hefur aukist milli Ísraels og Hezbollah í Líbanon. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna varar við því að hörmungarnar á Gaza verði endurteknar í Líbanon. Alvarleg netárás var gerð á Árvakur, útgáfu félag Morgunblaðsins í dag. Fréttavefurinn mbl.is lá niðri í nokkra klukkutíma og einnig útsendingar útvarstöðvarinnar K100. Breytingar á örorkulífeyriskerfinu sem voru samþykktar á Alþingi í gær marka þáttaskil, segir forysta Öryrkjabandalagsins. Áhersla er lögð á aukna atvinnuþátttöku öryrkja. Guðni TH Jóhannesson forseti Íslands segir að mörg ákvæði í forsetakafla stjórnarskrárinnar séu úrelt. Hann ávarpaði þingheim þegar þingfundi var frestað á miðnætti. 8 hundar voru skráðir til leiks í óvenjulegri keppni sem var haldin í Bandaríkjunum nýlega. Sigurvegarinn fékk þann vafasama titil að vera ljótasti hundur í heimi. Gott kvöld. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir að Mið-Austurlönd megi ekki við því að Líbanon hljóti sömu örlög og Gaza. Spennan þar og á Vesturbakkanum hefur magnast frá 7. október. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna kallar eftir vopnahléi á Gaza og varar við því að mikil hætta sé á stigmögnun og útbreiðslu átaka í Mið-Austurlöndum. Let's be clear. The people of the region and the people of the world cannot afford Lebanon to become another Gaza. On both sides of the blue line, many lives have already been lost. Tens of thousands of people have been displaced and homes and livelihoods have been destroyed. Hátt í 100.000 manns hafa flúið bæi og þorp í suðurhluta Líbanons vegna aukinnar hörku í átökum Hezbollah og Ísraelshers síðustu mánuði. Þorpið Jarún rústir einar. Talið að yfir 400 manns hafi verið drepnir í árásum Ísraela og Líbanon síðustu 9 mánuði og 28 Ísraelar í árásum Hezbollah. Hinum megin við landamærin í Ísrael hafa 60.000 manns yfirgefið heimili sín vegna átakanna. Aukin spenna einnig á Vesturbakkanum. Hluti hans undir stjórn palestínumanna. Árið 1967 hernámi Ísraelar hluta svæðisins og þúsundir ísraelskra landtökumanna búa þar í trássi við alþjóðalög. Meiri hluti íbúa palestínumenn. Myndbandi af ísraelskum hermönnum á Vesturbakkanum sem festu palestínumann við vélarhlíf á bíl í gær hefur verið dreift víða á samfélagsmiðlum. Hann var særður eftir árásir þeirra og beið eftir sjúkrabíl. Maðurinn komst að lokum á sjúkrahús og ætlar Ísraelsher að rannsaka málið. Ísraelsher hefur drepið 553 palestínumenn á Vesturbakkanum síðan 7. október. 12 ára dreng sem Ísraelsher skaut til bana var fyllt til grafar í dag. 14 Ísraelar hafa verið drepnir þar á sama tímabili. Á hlaup hersins á Vesturbakkanum eru tíð og segja ísraelskir ráðamenn að verið sé að leita vígamanna. Síðustu 9 mánuði hafa 9.345 palestínumenn þar verið fangelsaðir, margir án dóms. Samkvæmt mannréttindasamtökunum Palestinian Prisoners Club eru 640 börn þar á meðal. Alvarleg netárás var gerð á Árvakur, útgáfu félag Morgunblaðsins klukkan 5 í dag. Fréttavefurinn mbl.is lá niðri í rúma 3 klukkutíma og einnig útsendingar útvarstöðvarinnar K100. Fram kemur í tilkynningu frá Árvakri að árásarinnar hafi orðið vart upp úr hádegi og þá strax hafi verið tekin ákvörðun að slökkva á tölvukerfum fyrirtækisins. Allt bendi til þess að rústnesk glæpasamtök sé á bakvið árásina. Unnið sé að því að meta áhrif hennar og umfang. Viðamiklar breytingar á örorkulífeyriskerfinu voru samþykktar á Alþingi í gær. Varaformaður Öryrkjabandalags Íslands segir að þær marki þáttaskil og svari áratuga ákalli breytingar. Enn á eftir að koma í ljós hvernig öðruvísi örorkumat reynist, áhersla verður lögð á aukna atvinnuþáttöku lífeyrisþega í breyttu kerfi. Stærstu breytingarnar felast í því að samþætt sérfræðimat tekur við af örorkumati. Geta og færni fólks verður þar með metin út frá fleiru en læknisfræðilegum forsendum eins og nú gert.
Svonefndir virkni styrkir verða greiddir og hluta örorku lífeyrir tekin upp fyrir þá sem fara í atvinnuleit. Sjúkra og endurhæfingar greiðslur taka við af endurhæfingar lífeyri eins og fólk fær í dag. Breytingar verða líka gerðar á frítekjumarki. Innan öryrkjabandalagsins ánægja með einföldun kerfisins þar sem það muni auðvelda hagsmuna bara öryrkja. Hins vegar eigi enn eftir að útfæra breytingarnar. Aðalega það samþætta sérfræðimati sem á komið staðan fyrir núverandi öryrkumat. Það eru ennþá vafatriðar, við vitum ekki hvernig framkvæmdin á því verður, við vitum ekki hvernig staða þannig verður og hvernig verður unnið eftir hún. Ráðherra verður þó skilt að skila alþingi skýrslu næsta vor hvernig staðlar verða notaðir í að samþætta sérfræðimatið. Bergþór segir mikilvægt að gert sér ráð fyrir að þeir sem hafi nú þegar örorkumat missi það ekki og var það eina breytingartillögunum sem stjórnarandstaðan fékk samþykkta á frumvarpinu. Eina breytingar sem voru samþykktar, það var gert alveg kristaltært að þau sem eru með örorkumat, 75% örorkumat í gildi þegar lögin taka gildi 1. september næsta ári, þau munu halda því mati ótímabundið. Jafnvel þau sem eru í dag með tímabundum mat og þau eru að fara í endrum mat á 3-5 ára fresti, eftir gildistöku þá verður það raun varanlegt nema þau sjálf kjósi að fara í þetta nýja samþætta sérfræðimat. Kostnaður vegna breytingana eru rúmlega 18 miljardar króna úr ríkissjóði og taka lögin gildi 1. september á næsta ári. Og við höldum okkur við þingið því hátt í 40 frumvörp voru afgreitt á lokadegi alþingis í gær fyrir sumarfrí. Þar á meðal eru mörg umdeild mál. Forseti Íslands ávarpaði þingheim sérstaklega þegar fundi var frestað í nótt. Heill forseta vorum og fóstur jörð, Ísland lifi. Húrra, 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 húrra. Takk að fyrir. Það mátti skynja bæði þreytu og léttleika í þingmönnum þegar þingfundi var frestað á alþingi skömm eftir miðnætti. 38 mál voru afgreidd á þessum síðasta þingfundadegi fyrir sumarfrí, þar á meðal frumvarpum sölu og eftirstandandi hlut ríkisins í Íslandsbanka, frumvarpum breytingar á lögreglulögum, frumvarpum fjölgun listamannalauna, frumvarpum húsaleigulögum til að auka réttindi leigjenda og frumvarpum breytingar á umferðalögum til að herða reglur rafhjól. Þá var einnig samþykkt frumvarpum breytingar á stjórn fiskveiða til að kvóta setja grásleppu, þingmenn stjórnarflokkana greiddu atkvæði með því frumvarpi, sem var til þess að Lilja Rafney Magnúsdóttir var að þingmaða Vinstri grænna ákvað að segja sig úr flokknum út af andstöðu við málið. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, óskaði sérstaklega eftir því að ávarpa þingheim við lok þingfundar. Guðni lætur af embætti eftir rúman mánuð og óskaði hann nýkjörnum forseta Höllu Tómasdóttur velfarnar í starfi. Þá áréttaði hann skoðun sína nauðsyn þess að endurskoða stjórnarskrána. Þannig sitt hvað í þjóðhöfðingja kafla stjórnarskrárinnar með öðrum brag en æskilegt Meint vald til að veita undanþágur frá lögum og annar atbeini sem í raun ekki í verkahring forseta. Kostnaðarsöm og úrelt ákvæði verksvið handhafa forsetavalds og þá ekki allt talið. Blóðsykurs og þyngdastjórnunarlyf á borðið Ozempic og Wegovy virðast reynast vel við að halda einkennum fjölblöðru heilkennisins niðri og gætu komið í veg fyrir alvarlegri fylgikvilla þess. Sjúklingar með heilkennið fá þó lyfin ekki niðurgreitt. PCOS eða fjölblöðru heilkenni innkirtla sjúkdómur sem hefur í för með sér óreglu í hormónakerfi líkamans. Einkennin eru óreglulegar eða engar blæðingar, aukin hárvöxtur, húðvandamál og þyngdaraukning. Þetta getur haft í för með sér fylgikvilla eins og ófrjósemi, hjarta- og æðasjúkdóma, ofþyngd og sykursýki 2. Það mjög erfitt fyrir okkur að til dæmis léttast. Þyngdastjórn getur verið mjög erfitt fyrir okkur. Og svo líka bara að takast á við þessi einkenni sem að fylgja. Reynsla hennar og fleiri sé að lyfin drægi úr fleiri einkennum en fitusöfnun. Með því að fara stjórna blóðsykrinum og passa upp á þyngdastjórnina, þá minkum við líka framleiðsluna á andrógenum sem að minka þá þessu karlægu einkenni. Fyrir sjálfa mig og konur sem ég hef talað við, að þá hefur þetta bara bætt þeirra lífsgæði verulega því að það hefur verið mun einfaldar að takast á við einkennin. Fólk með sykursýki eða BMI stuðul yfir 45 fær lyfin niðurgreitt. Það ekki nóg að vera með PCOS til að fá þessi lyf niðurgreitt
og það finnst okkur ekki nóg gott vegna þess að þessi lyf þau skipta sköpum í bara fyrirbyggja sjúkdóma eins og sykursýki 2 offitu. Þá kostar mánaðaskammturinn 30,000 to 40,000. Í umfjöllunum svona lyf er stundum talað þau sem megrunarlyf og skyndilausn. Þessi umræða bara, held ég geti leift mér að segja, bara óábyrg. Þetta ítir undir fordóma. Að sjálfsögðu eru þessi lyf misnotuð og það tiltölulega auðvelt að fá þau upp á skrifu, skilst mér. Það skiptir máli þar að það sé tekið á því að það sé verið að vísa þeim á réttan hátt. Og það sé ekki þannig að ef þú hefur efni á því að þá getur þau bara fengið þessi lyf, sama hvað. Engir fjárfestar eru komnir inn í Kóta Terminal verkefni Carbfix en sem komið er. Fyrirtæki treystir á að Hafnarfjörður standi straum af uppbyggingu hafnar til innflutnings á koldíoxíði. Verkefnastjóri Kóta Terminal segir að verkefnið sé hættulaust. Kóta Terminal undirfélag Carbfix og hyggur á stórfellda niðurdælingu koldíoxíðis í Hafnarfirði. Koldíoxíði verður flutt hingað til lands og Kóta Terminal áætlar að með fullri afkastagetu sé hægt að dæla niður 3 milljónum tonna á ári. Sitt sýnist þó hverjum. Íbúar eru áhyggjufullir vegna framkvæmdanna sem hlaupa á tugum milljarða króna. Þá sagði formaður bæjarráðs Hafnarfjarðar í viðtali í gær að ekki kæmi til greina að taka lán fyrir nýrri höfn sem myndi þjóna verkefninu. Við erum bara núna rétt að hefja viðræður einmitt þjónustugjöld og annað slíkt og það svo sem ekki komið á borð okkar allan enn sem komið að Hafnarfjarðar horfið til þess að við fjármagnum hafnar uppbygginguna sjálfa en við erum bara rétt að hefja viðræður. Það ljóst að verkefnið gríðarlega fjárfrekt. Áætlað að það kosti vel yfir 50 milljarða áður en yfir líkur. Carbfix hefur þegar tryggt sér 16 milljarða króna styrk frá Evrópusambandinu en eftir standa þá á fjórða tug milljarða. Við erum núna í viðræðum við fjárfesti sem er mjög áhugasamur að stíga inn í þetta verkefni. Þeir viðræðum er ekki lokið, þannig að ég veit ekki nákvæmlega hvernig það enda eða fara og geti ekki tjáð mér mikið þær og það sem að þær eru á viðkomi stigi, en við erum vissulega í viðræðum við fjárfesti. En engir fjárfestar sem eru komnir inn í verkefni? Nei, aftur að þá þetta bara eðlilegur framgangsmáti allra verkefna. Fyrst byrja maður að kanna tæknilegt raunhæfi verkefnina, kanna áhrif þess og umhverfi og samfélag og svo fer maður að vinna í fjármagnun og það það sem við erum að gera núna. En íbúar eru uggandi. Þúsundir eru hluti af Facebook-hópi þar sem skeggrætti eru verkefni. Auk þess sem á 3000 hafa mótmælt staðsetningu verkefnisins sem nærri völlunum í Hafnarfirði. Já, aftur kemur þetta inn á það hversu vel fólk þekkir aðferðina. Við þekkjum þessa aðferð mjög vel, við erum búin að vera stundana mjög lengi. Við vitum að hún er örugg og það er örugt að stunda þessa starfsemi svona nálægt byggði eins og við stefnum að. Við erum að skipuleggja þetta verkefni inn á röskuðum iðnaðarsvæðum sem okkur finnst kostur að fara ekki inn á óröskuð náttúrusvæði. Og þetta ekki hættuleg aðferð og við bara viljum halda áfram að tala við íbúa Hafnarfjarðar við alla hagaðila til að útskýra og upplýsa akkur þetta ekki hættulegt. Það ekki hægt að afneita loftslagsbreytingum sem eiga sér stað allan heim, segir framkvæmdastjóri Alþjóða veðurfræðistofnunarinnar. Sameinuðu þjóðirnar hafa sett á laggirnar sjóð til þess að hægt verið að kortleggja betur veður og veðurfarsbreytingar. Sjóðurinn nefnist SOF og var settur á fót 2022. Honum ætlað að styðja þróunarríki til þess að koma sér upp betri tækjum og búnaði. So the aim of SOF is improving the amount of data that we have so that we can improve the quality of the forecast. Og betri spár þýða betri viðvörunarkerfi. Veður viðvaranir geta bjargað bæði tjóni og mannslífum. Skemmst að minnast skelfilegra flóða í Líbíu í september. Minnst 11,000 fórust og alþjóða viðurfræðistofnunin telur að hægt hefði verið að bjarga flestum hefðu viðurvaranir verið gefnar út. So having better data in Africa or in South America or in the Caribbean will also improve the quality of the forecast here in Iceland and everywhere in the world. And I would like to highlight the role of Iceland in terms of being one of the first supporters and now has committed more funding. Sálu segir verkefnið fara vel af stað. 60 countries are already involved in SOF, what we call the readiness phase. It's to analyze what are the needs
in those countries, and many countries are moving into the implementation phase. Og með þessu einnig auðveldra að skrásetja og kortleggja loftslagsbreytingar. Hátt í 200 manns mættu á Austurvöll í dag til að mótmæla því að 11 ára dreng með vöðvarýrnun og sjúkdóminn Duchenne verði vísað úr landi. Yazan Tamimi frá Palestínu en dvelur á barnaspítala hringsins. Hún verður vísað úr landi ásamt foreldrum sínum í byrjun næsta mánaðar samkvæmt úrskurði kærunefndar útlendingamála. Guðjón Reykdal Óskarsson, doktor í líf- og læknavísindum, með Duchenne sjúkdóminn. Hann hélt stutt erindi á Austurvelli þar sem hann sagði að líf og heilsa Yazans sé í húfi. Ég tel sem sagt að það verði að halda meðferði úrópni. Bara það sem við teljum vera eins og allan til dæmis kvef, vægt kvef, ekkert vægt fyrir þá með þennan sjúkdóm. Það getur verið spítaladvöl og lungnabólga og dauði, sko. En ef að engin meðferði þá lifa drengir ekki nema bara í aðúlingsárum. Mér finnst að skrýta að lækna að segja þetta sé ekki alveg lögu sjúkdómur. Ef að maður hefur farið gegnum læknanám og ég gegnum lyfjafræði og erðafræði, það einhver einasta kennslubók nefnir þennan sjúkdóm sem sérstaklega alvarlega. Þegar ég heyrði það nýri sendur úr landi, þá fylltist ég alveg ótta. Rarik ætlar að leggja 20 km langa heitavatnslög til að vernda jarðhitakerfið í Hoffelli og auka svigrúm fyrir áformaða uppbygging í Hornafirði. Notuðu húshitunar vatni sem hinga til hefur runnið út í sjó verður dælt niður aftur. Það var talsvert fyrirtæki þegar Rarik hitaveitu vætti Hornafjörð fyrir 4 árum. Þá þurfti að sjóða saman vatnslögn langar leiðir frá jarðhitasvæðinu í Hoffelli. Þar eru borholur sem gefa 35 lítra á sekundu. En svigrúm til nýtenginga og uppbyggingar takmarkað, eigi að anna allri eftirspurn eftir heitu vatni. Hornfirðingar eiga þó afgangsvatn má segja í brunni við gömlu fjarvarmaveituna. Þangað fer vatnið úr opnum Hornfirðinga og rennur út í sjó. Þá orku á nú að nýta eða skila niður í jarðhitasvæðið í Hoffelli. Þar hefur Rarik einmitt samið við bláa lóniðum að afhenda heitt vatn fyrir áformaðan baðstað og hótel. Áfanga í því var fagnað við rætur Hoffellsjökuls nýverið. Vatninu sem baðstaðurinn nýtir til hitunar verður dælt niður aftur til að tryggja sjálfbærni svæðisins og vill Rarik gera hið sama við vatnið úr bænum. Nú ætlum við að nýta það, það stóð alltaf til en var kannski áætlað að gera það 10 árum eftir að hitaveitan væri tekin í notkun. Við ætlum að flýta þeirri framkvæmd, þannig við höldum við svæðinu mun betur og aukum afkasta getu þess. Bakrásin á að vera tilbúin á þar næsta ári 2026 og kostar 300 til 400 milljónir króna. Rarik telur að þrátt fyrir þennan kostnað sé gott að geta aukið notkun og tekjur hitaveitunar áhyggjulaust. Þess heldur er samningur við baðstaðins og bláa lónið og svo bara aukning á svæðinu mikilvægt til þess að auka tekjur og bæta afkomu veitunar og allt samfélagið mun njóta þess. Hundurinn Wild Thang hlaut helgina þann vafasama heiður að vera kjörinn ljótasti hundur í heimi. Slík keppni hefur verið haldin í Bandaríkjunum í áratugi og voru 8 hundar skráður til leiks í Kaliforníu í ár. Sigurvegarinn veiktist þegar hann var hvolpur og því stendur tungan út úr honum. Að öðru leitar hann sagður heilbrigður og hamingjusamur. Markmiðið með keppnin að vekja athygli á hundum í dýraathvörfum og opna augu fólks fyrir því að bjarga dýrum það. He's never had a haircut, so that is like the way he is, and she shaves his stomach, and he likes to sleep on ice packs, believe it or not, and he is just a sweet dog. I was just holding him, and he loves to be held and cuddled, so that's part of it. You know, these rescue dogs, they just need forever home, so please adopt, don't shop. Og þá að veðri. Suðvestlæg átt verður ríkjandi næstu daga með skúraleiðingum sunnan og vestanlands, en hlýju og björtu veðri lengstum á norðausturhorni landsins. Vindátt snýst upp úr miðri viku og verður átti norðaustlæg þegar líða tekur að helgi, með rigningu norðan og austanlands sem björtu veðri á köflum sunnan og vestan til. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fyrir yfir veðurhorfur næstu dagaloknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Kristín Þórhallsdóttir var helgina grátlega nálægt því að tryggja sér bronsverðlaun í samanlögðum árangri á heimsmeistaramótinu í klassískum kraftlyftingum. Við förum yfir leiki kvöldsins í úrvalsdeild karla í fótbolta sem og á Evrópumótinu þar sem línur eru farnar að skýrast.
Heimir Hallgrímsson með djamæska liðið í Suður-Ameríku-keppninni, Íslandsmót karla í holukeppni og ýmislegt fleira í íþróttafréttum hér rétt og eftir. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Spenna hefur aukist milli Ísraels og Hezbollah í Líbanon. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna varar við því að hörmungarnar á Gaza verði endurteknar í Líbanon. Breytingar á örorkulífeyriskerfinu sem voru samþykktar á Alþingi í gær marka þáttaskil, segir forysta Öryrkjabandalagsins. Áhersla lögð á aukna atvinnuþáttöku öryrkja. Guðni TH Jóhannesson forseti Íslands segir mörg ákvæði í forsetakafla stjórnarskrárinnar vera úrelt. Hann ávarpaði þingheim þegar þingfundi var frestað á miðnætti. Alvarleg netárás var gerð á Árvakur, útgáfu félag Morgunblaðsins í dag. Fréttavefurinn mbl.is lá niður í nokkra klukkutíma og einnig útsendingar K100. Fréttatíminn á enda. Fréttar verða næst sagðar í útvarpinu klukkan 10 og svo verðum við á vaktinni á rúf.is í alla nótt. Við kveðjum ykkur með myndum frá Jónsmessuhátíð sem var haldin að sænskum sið í Norræna húsin í dag. Við segjum bara glad midsommar og verið sæl. Lust og fekring stór Tunnalgas ljufa som